Güei vengo a quexame. A quexame de tremendes inxusticies que se cometieron na ceremonia los premios Príncipe, Princesa X, Twitter, lo que seya. La primera, tener a les bandes de gaites papando fríu y agua como si fueren figurines del Belén, allí namás que pa que quede bonito. Esto había que dicilo y ya lo dixi. Y la segunda, esto ye un crimen gordísimu. Meryl Streep nun bailó al son de les gaites. Meryl Streep bailó al son de la percu. Garráis el vídeo. Ella entama a mover la patuca xusto cuando entama el solo de percusión. Y para de bailar cuando arranquen les gaites. Ta bailando con la percu. Y esto, pues, por la parte que me toca, había que dicilo. Y otra. Esto ya ye un crimen gordu, gordísimu. Esta persona merez, non sé, la cárcel, polo menos. Por favor, quien seya la persona encargada de los estilismos de Leonor, hacei el favor de vistila como una ñeña de la su edá, como una moza que tien 17 años y va vistía como si fuera mi güela. Bueno, a ver, en realidá dame un poco lo mesmo cómo se vista Leonor, ya vos lo digo, no me da ninguna pena. Lo demás sí.